Chapter 1 is a review of calculus and linear algebra. Those are needed in the following chapters. So, but I will go quickly. Just remind you, just mention the concept. So you are responsible to check, to read. Without this chapter, usually it is very hard for you to follow, to read, or to understand the material from chapter 2. Okay, so this is the title of the book. In the next version, I may use a different title. I'm planning to publish a new version in several years. Now, I hope you can provide me your comments, corrections. Let me tell you, try hard to learn. I'm not perfect. I may make mistakes. I may make errors or typos. In my life, I never see any book without error. 在我的生命里面，我没有看到哪一本书是没有错的，就是 perfect 就是of course including mine。你需要什么呢？有更正的能力。如果你学这门课到学期末了，我讲错了，你也没有判断能力，你仍然是去学去了解，那你没有学会。你要有能力更正，你要用批判式的态度来学习，要用，假如我有错的话，用以子之矛攻子之盾，这样你才是正确的学习态度，这样你才会建立一个正确的 logic reasoning 逻辑推理的观念，这样才会累积你的基础和实力和未来的推断能力、分析能力，做你的 research OK, I try my best to teach you to learn together with you. This is my style as a teacher. In this way, I did educate, teach, or help many young research staff now. They are my former PhD student, visiting student, many. So we can try. You will be. Okay. 这个这是耳朵，我们用哪一只手？是这样。Convex Optimization. This is my major applications. So Convex Optimization can be applied in many areas, not only signal processing and communications. Even in economics, industrial engineering, enterprise management, etc., or other even science areas. Okay, because I add a lot of fundamentals. Without fundamentals, then it is very hard to read. Wednesday I told you my experience. Not only my experience, many people's experience. Okay, let me go to the page. 这样有点太慢了，跳页呢，
Okay, well, I briefly say some，这个跳跃我们要回来，不能浪费时间。啊，这第一次啊。This is big enough。第一章是数学的基础，我已经跟你说了啊，刚才，第二章啊 ，Chapter 2啊 ，Convex Set， 什么是负集合？从定义到各种的性质，就是认识这样的集合，啊，认识这样的集合，为什么呢？你在 when you try to solve a optimization problem, you have an objective function. You want to minimize or maximize under such a constraint. Each constraint is a set. Call it set. So you need to learn to clearly understand what this convex set is. That can help you write constraints mathematically. Okay, then chapter 3, convex functions. What are convex functions? We prefer represent your set in terms of convex functions, like fx less than equal to 0. We like to do this. The purpose is you have a concept, convex set, convex function, then you can define your problem, define your optimization problem. Okay, there are lots of fundamental materials. Then we introduce convex optimization problems. That problems, when you successfully reformulate your problem into a convex problem, then you have you touchdown, touchdown the winner. That's the research first step. You define your problem, you reformulate the problem into convex problem, then guarantee optimal solution exists and achievable. You can obtain either mathematically with closed-form solution or numerically using some you can write your algorithm or using some software like CVX or SuperMe, etc. That can guarantee. So, but that's not the end yet. You still need to analyze your results, your algorithm, complexity, convergence, property, insight, perspective to support your innovation, your contribution, followed by simulation experimental results. That is a good work. Good done. This is my experience over the last several decades. Okay, I share all I know with you. So you know, as you know, my major areas communications and signal processing. Nowadays, my research area is becomes broader. You find because optimization is useful in many other areas. So sometimes some visiting professors want to come to visit me. They are interested in this, but their major research is resource management in networking
management somehow. So I also want to learn their applications. But I think the core knowledge is quite similar. Or I started to do some research in computer science, distributed learning, or classification, 分类. Well, this is very interesting. There are quite some similar concept to what I know in communications. So it's quite fun. You need to be very patiently to learn. 要很小心的学，这一次就要把它吃透，你将来受用30年。假如你是糊里糊涂的有个成绩，2年、3年你就没有竞争力啊。OK， right。好，那么 after chapter 4, chapter 5, 6 is a specific typical Convex problem 这种典型的linear programming quadratic programming, geometry programming 还有 circumortal cone programming 还有第8章 semi-definite programming. There are many applications. I only put some of them mine plus some typical I would think that you can think of them as very help you or not too hard or very beautiful result. How we start from the beginning. How do we define problem? How do we analyze the problem? Just following just what I have said to get some nice result, beautiful result. Sometimes you think it's beauty. How beautiful! Those are work you can expect in the future. In the international world, they pay attention to you. Many people will contact you for your advice. So sometimes they look for your software for them. So you will feel many people are watching you. So that's good. So that's a kind of recognition, right? Your reputation. Okay. This is a big chapter, communication. Mainly here, only communications. On wireless communications. Then chapter 9, duality. Like what last time I said. Time domain function, spectrum domain, the Fourier transform. Those two functions, circles, they carry the same information. So whenever you design your system in time domain or frequency domain or processing, time domain, frequency domain, the result will be the same, just in different form. Convex problem. Every convex problem has a dual problem, like his brother, the Shundi. You are not able to solve primal problem when you solve its dual. That help you to solve the original problem. Similar like a dual or time domain, frequency domain pair. Very useful. Very useful. But it's a bit more complicated. You need to be patient. You need to learn. And a characteristic of this book is a causal system. Do you know causal system? Causal system means opposite
previous function or previous input. Basically, the book is written. If you read, move forward, you have problem to understand to cross over. You cannot go be. You have problem to understand to move forward. Then that you must be. You need to review the previous some chapter, or then usually I will tell you refer to what equation before previous. So that's causal system, so that you can pass over, go on. Then that means whatever you learn, early chapters that help you to learn the following materials is a causal system. So chapter 9 depends on chapter 2, 3, 4. Very much, lots. So chapter, when you can go through chapter 9 and 10 without difficulty, then that means you have learned chapter 2, 3, 4 well. Then your fundamental basically solid. Then you are able to start to do some research. Okay, and the chapter 9 is a very long chapter. Chapter 10 is your numerical method to solve KKT conditions. So KKT condition, so far maybe you don't know. That's kind of condition or equation or inequalities that yield, if you can solve this set of equation or inequalities, you can come up with the optimal solution for primal problem and dual problem simultaneously， 你同时可以解两个兄弟的问题。All the analysis based on KKT conditions. So KKT conditions is very, very important. You need to learn, deeply learn. Okay. Then this is just a soft linear KKT conditions. But most of the software is basically using like CBX, so linear using empirical method. Okay, now let's okay. I have this is an acknowledgement. There's 2 or 3 pages. I need to appreciate many people who help directly, indirectly. My former students, or visiting scholars, students, a lot. Okay. This is chapter 1. 好像有点，会不会好像有点太大？我小一点点。Is it okay？ 这样可以吗？好，第一章是数学的基础这是 review， 所以我基本上，反正你有东西看，我觉得你所有东西写黑本上非常浪费时间。你会很不经济，一个学期学不到多少东西。Notation 就是 set of real numbers, set of n by 1 real vectors. So this is a new set of real n by n matrices. You can imagine complex. This is a non-negative real number set. All the components of the vector are all the components are non-negative.
就是用个加号在底下代表非负的所以 this 两个加号就是严格大于零的意思 strictly greater than 0， 就是 z 是一个 integer， 也是一样的定义。好，这有好多的定义好多的定义I like to causal system means you don't need to go to future, you have to start, you only go back, you can find everything you need. Okay, this is Hermitian, symmetric matrix. Hermitian matrices. Hermitian means what? It's conjugate transpose equal itself. Conjugate transpose. This is a set in component x1, x2. The set, this is a vector, a column vector. This is also a column vector. So we use this form. Sometimes I use this, I write vector, it's the lowercase,小x, above both x. 这是 column vector, 这也是 column vector, 是一样的。The ith component, this is component, the vector starting from the ith component to the jth component. Cardinality, diagonal matrix 就是把它的元素放在一个表线上面 the square matrix. So those you can check yourself. Conjugate. This is a conjugate transpose definition. Real part, imaginary part, so I don't need to mention. Trace. This is pseudo inverse. Vector diagonal. That means you take diagonal term of the matrix to form a vector. You can follow that. This is the definition. If this DIAG means this block diagonal. The first block is x1. You will see. It's a block diagonal matrix. Diagonal term. Each diagonal term is a matrix, but not necessarily square matrix. It is mathematically you can represent this function as the sum of matrices, the direct sum of matrices. Okay, rank determine eigenvalue, range space, null space, dimension of subspace, norm, etc. Spain. We will see. There are many definitions. Those, I think those definitions I don't need to go through. And this is greater than equal to 2. But it's very different from the general ordinary greater than equal to. This is meaning for something. K stands for a proper point that defines a generalized inequality. 你像你在比较5大于3 x 大于 y 是普通的比较，你能不能比较一个 matrix 和另外一个 matrix 谁比较大？那你要想清楚这个怎么定义，怎么比谁来定义？有一个空空是 Convex set 可以定义这样的观念It's very important in this words. 好，其他我就不用这样说。这 if and only 这写好小，这是 imply， 这是一个 pair， 这是 notation。OK， 这是一些缩写就是通讯里面的一些缩写的字或者这个课里面缩写的字那就是有时候你阅读的时候缩写字都有，大部分书都是写在后面。你这翻来翻去，我觉得那样是没效率。我一开始我就知道有这个 notation，
看到这个定义出现啊，就这样忘记了，对不对？啊，所以这 causal system 是 easy to follow。Okay, then there's a remark. 你看 X is a column vector, transpose is a row vector, Y is so the whole thing is a row vector, then transpose is a column vector. But this is I say this stands for a pair or a column vector. This represents the same as this or the opposite. But in the future, 这个 x 有不同的形，这个是 both-face， 但是不是数学的字体，数学字体是写的。只要字形不一样，就代表不一样的量。啊，有的人说啊，这个好像，大概这个就是这个，没有这样大概的。OK， 怎么搞的？跑了？我可能不知道动到什么。可以把它挪过来。怎么变小了？这样好像有点变太小了，奇怪。又大了。奇怪，怎么不像刚才那么好看？OK， 好。Vector norm. I suppose you know what vector space is. Vector space 需要有一个 field 模块，它们的交互作用 vector 跟存量。vector space 就是一个集合，它的元素叫做 vectors。field 就是实数，它是一个 field 就是负变数的集合也是一个 field， 就是 vector 跟它的存量可以交互作用，而且要定义一个所谓的加法，等等那么 what is a vector space？ vector space 是有一个非常简单的定义。就是 A 和 B 是存量linear combination is closed 得到的这个 vector 还是在这个 vector B vector space 完毕，它就是 vector space vector space 因为我只能这个quick review 还有弄有的 vector 里面有弄vector space 不一定要有弄定义没。那弄是因为好像我们这个家庭买了一个体重机，我量量每个人的身高，这个体重机是什么意思啊？这个体重机是这个函数把每个 vector 就会遇到一个实数，It must satisfy these three actions. 公式有这个放大一个倍数等，还有三角不等式，0零 vector v vector 等于0那这个不是这个体重机制设计的时候就要有这样的性质LP弄假如我们这个常用的弄 LP 弄或者简称 P 弄定义是这样元素就是在 Rn 里面每个 vector P 是在这里，所有元素的绝对值的批次方和再开批次方P 分之一次方
各位常见的 one norm、two norm、infinity norm 但是这个 P here P must be greater than or equal to 1，它才满足上面那三个公式。Otherwise, it's not a legitimate norm， 它就不是一个合法的 norm。所以我们称它什么呢？夸塞 norm， 夸塞就很像，夸塞 convex function 很像 convex function， 夸塞 periodic signal 很像准，这个意思。所以它们有没有用？有用啊，都有用，我们也会用到的啊。OK。Linear algebra 的这个 notation 就是 norm。norm 本身是 a function， as I said， 是 function。It's a convex function， 它是一个凸函数。So it's very beautiful. When you define your problem in your science, physics, management, try to use linear algebra or the notations, follow linear algebra, to help you simplify, clearly, concisely, to define your problem. Norm 就是 vector。假如你的 vector space 里面是你的元素，你的 vector 本身不一定是这一个 column vector 的样子，它可以是一个 matrix。matrix 也是一个 vector 我们有这个 Frobenius norm 也就是所有元素的平方和In other words, is trace. A transpose A. Trace 是什么意思呢？ It's defined as the sum of diagonal term of a square matrix. Square matrix. Trace operation 那么就会学到我这个时间上没有办法给你还有这个 induced norm, operator norm。这什么意思呢？我们这个 norm 本来定义的是 two norm one norm infinity norm 这一个参数 P 现在可以有两个参数是 matrix norm 它等于是 vector norm 的一个衍生出来的东西定义是这样。A 乘上 U，A times C 就是 A norm， 也就是说你要在这个是什么？我们说这是一个 norm ball， 它是 norm 时候用的 P 等于 V有 norm ball 里面有好多的 U 你把它丢在这里乘看，改成 A norm， 哪一个得到最大值就是一个 matrix 的 norm。那你说这个为什么会这么复杂？会这个用什么？其实也是有用的有用的。大部分时候 ，most of the time we have A the same as B， 所以我们就会说成，那你既然 A 和 B 是为相同的时候，干脆就简写成这样。如果 A B 一样，就简写成这样这种这个称为 induced norm， 特别是when A is 2， 有成 spectral norm， 它有意义有意思的，以后会跟你慢慢会转换到的OK， one norm one norm 你根据刚才的定义，我们可以得到这样这啥东西？为什么它不会没有了one norm is 这是什么意思I from 1 to n 和这是第这个 column 的所有元素的和，这像是 column 所有元素的和，是不是？这是第 j 个 column
第一个 component 加第二个 component 加起来，对不对？那你帮我挑一个哪一个 column 可以使得这个和变最大？所以这个就称为，我忘记了这个是 maximum absolute column sum， 这好像一个人一样啊。column 最大的 column sum 就是这个 matrix 的比重，啊，是不是？哦，你用不着去背这个，你看这个推理啊，因为我没有时间在这里帮你讲这个细节推理啊，这也不是困难的啊，你慢慢也会感觉到，你已经看到这种 maximize， 这是 objective function， 这是 constraint， 你慢慢就开始又看到这个 optimization 的身影，那这到处都是啊，这个。infinity 哦，不也是一样？根据定义啊，不就是什么呢？你就这样想，这个是什么 ？infinity 是横的，它是躺着的，它比较像 row vector， 或者是刚才是最大的 column 上，现在是最大的 row 上啊，这刚刚是横的，一是直的，就是一个站着一个躺着啊，你看像不像？就是不小心刚好有这种类似性啊。这有推理的啊，你慢慢看到哦 ，maximization 在先后 maximization 对调，反正一定是对的啊。你现在就要开始学逻辑，你可不能说啊，看到这是啊 concept， 那你不小心记下来那也没关系了啊。但你不能说不知道道理，你去用硬记的，那是没有用的。啊，好。特别是这个 a 和小 a 小 b 是2的时候，啊，它代表的是什么呢？这个 matrix 的，这个又是 optimization， 数是什么？要找最大的值啊，最大的值啊，这个最大的值。这数不是 supreme， 你的infinite， 等下会定义啊，这个是 constraint。在这里面，你这个 ball 里面找一个让这个叶子突动变最大，啊，有好多种写法啊。你也可以把这个写成 x 除上 x， 这就是 u 了，因为这个可以除到里面去，这个就相当于 u 了啊。u 变成1之类的啊。所以它 it turns out to be a 的最大的 singular value 啊 matrix。这全部都是 single value， 我们后面也会有一个，因为它属于这个linear algebra 的范畴啊。内积 vector space 不一定有内积哦，你要有内积，那是也就是说 vector 之间的交互作用。刚才是量这个 vector 的大小啊，我有这个 norm 啊。那么内积这个就是这个意思啊。要是 vector 的话，就是点对点相乘的和啊。那么，这个是 short inequality， 是这个意思啊。内积的绝对值小于突弄 ，x 横高于突弄。这个是各位非常比较熟悉的，比较不熟悉是这个。这不知道怎么念，这不知道是法文还是德文，我也搞不清楚。法文和德文有这个念法会有差别的啊。我曾经在很以前在法国的时候，因为文字看起来英文，我照着英文念，根本都不对，就是很奇怪所以我只能照英文念 holders inequality。可能是不知道有鼻音，那我不会弄啊。好，那么也有这么一个 inequality， 跟这个有一点点差别的啊。不止一点，这个都是突弄，这是一个 p 弄，是 q 弄啊。而且这个等式是 tight， 是会发生的。要等式都不发生，就是严格小于啊。这个也是等式，都会发生的啊。
我也举了一些例子啊，可以自己看。这边就有一个例子，我假如你 P 选 infinity， U 就是1，就是 P 分之1加 Q 分之1要等于1。那么例子就是当 x 等于，这是1的 vector n by 1 vector 啊，乘上 r 分啊。y 是等于这个是 unit vector 啊，第i 个元素是1，其他为0的啊。你把它带进去，两边是相等的啊，这是会出现。第四定理就是两股两边和的大跟是什么斜边啊，就是这个这一边应该垂直嘛，加起来，所以这个斜边就是两个平方和，这就是vector 的大小的平方和。不弄的这个弄的平方和，就是我们 real world 就实质的大小。假如是1弄的话，它不是代表我们生活里面看到的长短的大小。你量的有多宽呢？用的 meter 这都全部都是这种，就实质上看到。你说用 one 弄 infinity 弄，那就完全不一样的，有可能比实质小，有可能比实质大。长啊！哇，搞的，我不知道动什么东西，这一直跑来跑去。这还得小心的拿啊！不动了，不动了，有动了。看你这跑哪去？是不是？你跑这么远去了？OK， we're here. I have a short course using these. 明白了。这个我要怎么拿？可是呢，要很小心啊，不能碰到左键右键。Okay, let's try. Hope I remember. It's a learning process. Okay, trace. Trace is a very important function or inner product. Trace is an inner product. Why? 这是一个 matrix， 相同的 dimension 跟它变成 What does it stand for？ 它代表什么？点对点相乘加乘跟 vector 有什么不同？一样啊 ，vector 只是这样，两个 vector 点对点相乘加乘。matrix 呢？点对点，点对点相乘加乘。那你这样，你就把 matrix 全部先vectorize， 全部叠加起来变成一个挺长的 vector， 然后点，那不就是 inner product 啊 ？OK， 但是这个是很有用的啊，因为在engineering applications nowadays especially in communications，the data 是量是很大很大的，而且 in matrix form different dimension spatial domain, time domain 或者是 3 dimension, 5 dimension, 100 dimension 很大的。But when you processing， 你 matrix 相乘是 OK， 三个 dimension 那就变成这个叫做什么？我忘记那个名称，就很难处理在数据上。你经常要把它 vectorize， 你把它尽量就像 matrix 的排成 column 来。然后再处理也许你的 theory is matrix form， 但是你在 processing 你要把它弄成这样有很多好处，也有分析好处，有计算怎么搞的又跑掉了？
终究是一个蛮不方便的。那我们就这样好了，这个。We are here, right? We are here. Sorry, very sorry for this. OK， 这个就这样，这个你看这个，这是 trace of two matrices. But X is not square matrix. It can be square matrix. It can be non-square matrix as long as Y and X has the same dimension. We also have a look at this. This is AX. This is a vector. A is a matrix, and that vector becomes a vector. It turns out this is easy operation, and so this is by definition this unit vector A times X. The maximum is a matrix, no? 所以它也好像是一个 Shor's inequality。Shor's inequality 不是这样的，两个 vector 的 inner product 小于等于个别的 vector 的，这 matrix 也可以啊。It happens. And also, 这个 this is a maximum single value of A 所以这很有趣，就是它的突动产生它的突动我还得非常的小心，这样不然等一下就你给我搞混。OK 的 long ball 就是首先要有一个 ball。long ball 什么 ball 啊？就是 non defined 的 ball 啊。这个 non 没有写 p non 还是什么，就是一个 non 就好。只要有些 non 存在啊，这个这是中心点。就是半径等于 r 中心，就是我们称为这个 long ball。long ball 经常是用在做什么呢 ？neighborhood， 所以有一个点，它的 neighborhood 就是中心在它的一个 ball， 不管是 one long ball、two long ball 都是。我知道，我这两只手控制。vector， 我们不是说是像一个体重机吗？这是体重机的单位，比如说它是公斤，这个是克。那你用公斤量它，那个数字很小；你用克，那个数字很大，对不对？所以就小一点。是不是？这有证明的，这是。我下一页有证明啊，这个，也就是说啊，这个 long ball 这个观念啊，这个 blue one 你看这半径是1，这是通用，都是 real world， 就是真实的世界，半径是1那就是球弯动就变成菱形的了。那你说，我们说，你看这个 vector， 这是 infinity long ball 最大。infinity long ball， 有个 vector 在这里，它刚好在这个 long ball 半径是1，就是1它的 infinity long 是1，可是它的 two long 的值是多少？根号2 ，one long 不是讲错了。所以这是1，对，这个
一是蓝色，这到这边是1嘛，这超出了，是不是？这个 vector 就是蓝色的波的外头是根号2，它呢这边2啊，弯动波，你看这边画一个好大的弯动波，它刚好是在它的 boundary 上面，它的半径以上啊，所以就换句话说，假如这个 vector 在这里，这3种动两者都是一样长，它一样直啊，都可能。所以在这边的话，两者值就不一样。但是对于这个突弄，那就是我们 real world 发生的这个 meter 都是一样的。你看，这 x2 你这边能蒙1小于这个，也小于这个，你这个公斤这个克这更小单位，两个数字的大。OK。这个好像有一点歪了。OK。这是证明啊，内部的是的证明。This is the proof 啊 ，you can see. Sometimes I like to sometimes list the proof. The proof even is short. If you don't have some imagination, it's a very hard to prove sometimes. Okay. And there's the book. 我们刚才说的，也就是单位球，这就有点像你的砝码，千克有多大？这个就是个单位球，面积不是面积讲错了，半径是1的。来量这个 x 它的值。假如你这个单位很大的话，单位球很大的话，这是反过来啊，它单位小单位很小，克，这个公斤，量起来数字就大。所以我们有时候这边使的是单位球。好，我简单，这有点太 detail 了啊，我只能说，我可以说这个 matrix 如果是这样，我请问你弯弄波，它的弯弄是多少 ？matrix A 的弯弄是直的 column 上 ，column 7+11+3是14，所以它的弯弄 A 的弯弄是14。是不是？infinity 弄是 row 上最大的，是16，是10，是不是？我们看我记得我也写下来啊。这弯弄是16，对不对？1+16。那突弄呢？突弄是 A 的最大的 singular value。那这个好像要算一算，来想一想 single value 就得回忆，讲中 SVD 啊 single value composition， 我们后面也有6我有画这个图啊，说就是这个各位自己事后看就行，现在也不用，你现在只要知道大概有一个正确的观念就可以，细节你可以回去自己看。这有些这些图啊，并不是我一开始我觉得，好像他现在在北京交大的一位年轻的副教授，16年的时候，16年，像是16年还是17年，我不记清楚了。来这里交流访问，那时候他才15年才学，16年他在这边花了1学期的时间。不是这个学期，那是我这个学期教，下学期不教这个课。他是带着我的学生学过了，我是第1学期教，第2学期他来了，跟我那些还不太成熟的一些学生一起学。他说：“老师，这个观念不是很清楚啊，我们需要画一个图或者什么。”他帮我弄了好多的图分，非常积极的，非常努力的学。后来也就进入
非常非常的出色。你知道，我们 PhD 念我们一开始是 Assistant Professor， 对不对？在大陆是 Lecturer， 是讲师。他们只有讲师和副教授，这种层级啊。可是他记录是非常非常的细腻做得很棒。我说，其实他把这个书，他说老师，我仔细的从每一个字读了2遍。他把我们的第8章里面 research 的一些衍生或什么，通通他都捡到了，这是什么？捡到枪还是什么？然后这个基本的知识学得非常的深入，所以他的辉煌的记录他是今年年初毕业。那么他有来访问过，他要来过2次2次。那么他 PhD 毕业的时候，他的记录在我们这里可以获得2个博士，就这么厉害。所以他申请留校就是教职。那么他申请的不是讲师，他申请是副教授，一下就副教授通过了。因为被认定他是明星，因为他 research 是很有创新力，而且有 high citation， 引述率比较高，多合算！你一次努力把它学到以后，你看多辉煌。那么这就是他跟我建议我弄的我好些不是他。就是经过这样的交互作用交互学习，通常都是 motivation 很高也有 talent， 又努力，又有恒心。你们都可以。好，其他这个是及格跟及格有关的 complement set。我这边 complement 我想不用讲了，因为太 basic。集合相减 set difference 的定义A 减 B 就是 X 属于 A， 就是那几元素属于 A 但不属于 B 的还有这个可能要稍微特别一点，这种定义，2个 set 和就是个别元素和的形成的集合属于希腊系统。还有这个 interior points， 我们是不是各位要不要休息10分钟因为我的习惯就是一口气把它讲完，可是有些人可能要方便那我们还是休息10分钟好，不然就忘掉时间了我再从这里跟各位review